Bismilláhir Rohmánir Rohím. Arkan Rohingya Television News Channelor torfóttun dec bidecót asóde Rohingya bái boin biyágunoré cúkuriya. Aziya cónibar, 5 tarík, 7 mac, 2025-or hóboror surhí. Japan loi UNHCR loi Rohingya ókkoloré modot gorí zaibolla kucíc gorédde yíanor hóbor. Bormát mazé búsolbonor zoriya decóitta ókkol hána faní loi dukkór hálotot mazé mukabela gorá foré hoódde yíanor hóbor. Hamas ar Israel loiyóre soledde larái íbat mazé pablik ókkol mara hádde yíanor zoriya laráire bondó gorí zaibolla bóli aros goijjé dé yíanor hóbor. Japan edde Bangladec loiyóre Rohingyar mamalaré edde Bangladecóre dimokresi boni aníbolla bóli toiyari lodde yíanor hóbor. Onoráre hoiyí dé iínor babute aró kessú buzái hoiyúm bóli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bormar Arkan estetor bútottu Rohingya ókkoloré zalem militeri kaunsil loi Mog bagi e terrorist ókkol loi zulum ottisar gorónor zoriya Bangladecót mazé toitta hísabe tákibolla bóli foóñiccé dé éndilla Rohingya rifuzi kemot mazé becá-becí boiyar edde zoddonor zoriya 3000-or uore foijjonto Rohingya manúic góssára tóssára ógiyoi dé yíanor fúañtiyóne aró endilla 400-or uore foijjonto haindá bángonor zoriya edde boiyaror zoriya Rohingyar gór-duar ókkol bángi suri borbad giyói dé ítarar uore modot ókkol goríbolla bóli UNHCR loi UNICEF miliyóre Japanor hókumotor dhái uggúa loi Rohingyar gór-duar ókkol edde kemor hálot óre saibólla bóli Bangladecót sófor goijjé dé yíanor fúañtiyóne aró endilla Rohingyar fuain cúain ókkole elómoré hásil gorí faribólla, endilla aró Rohingya ókkol kemor bútore asánor sáñte táki faribólla haindá bángi luksán óiye dé ítarallá yó Japan loi UNHCR loi miliyóre hámicá modot ókkol gorí zaibolla bóli toiyari loibó hoódde yíanor fúañtiyóne aró endilla becá-becí insáni hókkor dhái ókkolor torfóttuno Rohingya ókkoloré modot gorí zaibo hoódde yíano zana giyé. Yían óiye dé UNHCR edde Japanor riport. Bormar razdán Naypyidawt, Mandalay, Sagaingot edde endilla aró oinno oinno zaga ókkolot mazé kudurotir búsolbonor zoriya luksán óiye dé endilla manúic ókkololla bóli intarneconalor dhái ókkole modot goijjíl dé sis iín Bormar PDF asé dé zaga ókkolot mazé nofoóñsibolla bóli militeri kaunsilor dhái ókkolor torfóttu bon goijjé dé yíanor fúañtiyóne aró endilla ehónor thaimot mazé PDF or hátot nofoóñsibolla bóli mamala diyóre decóitta ókkol búsal zonor zoriya luksán óiye dé ítarar uore honó modot ókkol nodedde yíanolla bóli manúic ókkol becá-becí rasta-gáñça uwácca tirecca ferecanir hálotot mazé táka foré hoódde yíano Bormar UN or nomainda Mastor Thamen Jiyosar torfóttu elan goijjé dé yíano zana giyé. Aró endilla ehónor thaimot mazé becá-becí zor edde gorom barónor zoriya edde moósomor hálot háraf onor zoriya becá-becí manúic ókkolottu dhoilla bodhoilla biyaram ókkol ói aiyé dé yíanor fúañtiyóne aró endilla búsalor cíkar óiye dé ítarar uore yó becá-becí ferecanir hálotot mazé táka foré hoódde yíanor fúañtiyóne aró endilla modot ókkol goillíl dé íino decóitta ókkolor hañsé nofoóñsar hoódde yíano zana giyé. Aró endilla ehónor thaimot mazé Mandalay hoóde cóor yíanot mazé yó becá-becí manúic ókkol búsalor zoriya luksán óiye hoódde yíano One Time News midiyar torfóttu leikké dé mozin zana giyé. Yián óiye dé Bormar búsalor riport. Hamas edde Israel loiyóre larái ónor zoriya endilla pablik manúic ókkol becá-becí luksan óiye dé yíanor zoriya endilla duní torfóttu laráire bon gorí zaibolla bóli aros goijjé dé yíanor fúañtiyéne. Aró endilla ehónor thaimot mazé Israelor torfóttun endilla Hamasore hámela gorónor zoriya 300or uore pablik ókkol luksan óiye dé yíanore Hamasor torfóttu larái íbare bondó gorí zaibolla bóli duniyaire riport goijjé dé yíanor fúañtiyéne. Aró endilla Hamas ar Israel e duní torfóttu laráire bondó gorí zaibolla bóli razi rabbot óiye dé yíano zana giyé. Aró endilla Folostinor manúic ókkolor uore Israelor torfóttu hoctho dedde yíanor zoriya endilla Iranor torfóttu abar Israelore dómki diyé dé yíanor fúañtiyéne. Aró endilla ehónor thaimot mazé Iranore Amerikaye hámela goríyum én hoóiyoré dómki ókkol diléyo endilla Iranor torfóttun Amerika loiyóre larái gorí zaibolla bóli toiyari asé én hoóiyoré Iranor torfóttu elan goijjé dé yíano zana giyé. Yían óiye dé Hamasor riport. Japanor hókumote edde Bangladecót toitta hísabe asé dé Prime Minister Dhaktor Muhammad Yunus loiyóre mocuwara goijjé dé íbat mazé Japanor torfóttu Bangladecór uore sóiyi dimokresi edde cántir torof boni aibólla bóli Japanor JICA hoóde íbar torfóttu hámica modot ar sáñt dibo hoiyé dé yíanor fúañtiyéne. Aró endilla Arkan State-or bútottu zulúm háiyoré Bangladec Cox's Bazar kemot mazé asé dé Rohingya ókkolor mamalaré hól gorí zaibolla edde ar Rohingya ókkolottún lagedde modot ókkoloré di zaibolla bóli JICA-r presidentor torfóttu elan goijjé dé yíano zana giyé. Aró endilla ehónor thaimot mazé Japanor torfóttu hámica Rohingya ókkoloré modot ar Rohingyar mamalaré zoldittú zoldi fáisala gorí zaibolla bóli Japan ar Bangladec e duní decór torfóttu hámica kucíc gorí zaibo bóli hoiyé dé yíano zana giyé. Aró endilla Bangladecór Prime Minister Dhaktor Muhammad Yunusor torfóttu dec bidecót mazé zaiyóre endilla Rohingyar mamalaré zoldittú zoldi fáisala gorí zaibolla bóli riport goijjé dé yíano zana giyé. Yían óiye dé Japanor riport. Hóbor sóiya fúnoiya, like, comment, share ar subscribe goróya onorá beggúnore Arkan Rohingya Television News channel-or torfóttun cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.